Sawv daws nyob zoo, noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau tsoom mloog hmov thiab tshua ntawm no yog Thaj Maum os Pom Coom Khem thiab Thaj Maum Kaim Thom. Xws li nyob rau hnub no wb yuav los qhia txog ntawm yam tshuaj uas thaiv tau tus kab mob qhwv qhais yas. Koj twb tsis tau ua yam koj ua yam tshuaj kho tau kab mob ntawd na. Xws li nyob rau ntawm no yam tshuaj thib ib na no yog ib yam tshuaj uas cag hmab cag ntoo nyob rau uas puag tom hav zoov uas lawv lob tau los yam tshuaj no yog ib yam uas qhia rau nej paub tias yam tshuaj no yog yam tshuaj zoo tshaj plaws. Tshuaj no cag tsi na? Tshuaj cag kab tob sav. Cag kab tob na. Cag tshuaj ces kuj yog cag tshuaj xwb mus. Xws li nyob rau yam tshuaj thib ob ntawm no yog yam nej twb pom dua lawm, muaj lub npe tias xam lis. Pob kws xwb sav. Pob kws xwb mus. Pob kws xwb. Pob kws kho tau, kho tau thiab. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov Hmoob hmov thiab tshua, peb wb ob cov tshuaj no wb twb kho tau cov tib neeg xws li yog mob tus kab mob corona no nws twb ciaj sia tag nrho xws li yog ntawm 20 tawm leej. Yog li no wb yuav sib coj peb sawv daws mus saib ntawm no cov tib neeg uas zoo tus kab mob no. Yog lawm peb sib coj mus saib cov kab mob uas cov uas wb kho zoo ntawd los seb yog dab tsi. Tom qab ntawd peb mam rov qab sib ntsib dua. Tsis qaib xwb ne. Tsis qaib mus, ntshe yog tom neeg coob coob es koj thiaj kom kuv tuaj nrog koj hais xov xwm no has, yog qaib xwb. Twb kho qaib zoo ne, twb muab pob kws no coj mus do cov tshuaj no rau qaib noj ces qaib twb zoo ne. Koj hais tias koj tuaj kho tshuaj phab neeg, tshuaj zej zog neeg sawv tas no, saib ntshe ib tug qaib xwb. Qaib xwb mas koj paub tias tib neeg tam sim no cov neeg raug cov kab mob no twb tsis tau paub tias yuav xuas tshuaj dab tsi kho na. Koj tsis pom qaib tua aws los? Peb lub zos no qaib tua aws luj li. Kuv los siv cov tshuaj ntsuab ntawm no coj los mus rhaub, thaum rhaub tas koj muab cov kua coj mus tov xyaw cov pob kws koj muab zom na. Koj muab zom tib si cov pob kws tag nrho ces koj muab sib do xyaw ces qaib noj tag nrho ces kab mob tuag mus. Yog kab mob corona no ces tua aws li qaib ntawd ces koj xav tias cov no ces kho zoo xwb. Mas luag tej twb kho zoo qaib, luag tej pom xeeb tus phej mom tias na. Luag tej kho tej no tej tshuaj no luag tej paub tag nrho na. Yog li no tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, hnub no kuv twb coj peb sawv daws mus saib cov kab mob uas cov tib neeg raug cov kab mob kuv twb kho tau ciaj tag nrho lawm. Tiam sis koj paub, kho tau nws ciaj ces tseem ntshai tsam nws tus kab mob tsis tau tu ncua thiab muab nws kaw cia, yog hnub yog kab mob tu ncua los nws tso mus. Mas yog li no kuv qhia rau nej hais tias ho cov tshuaj, nej yuav tsum tau mus nrhiav cov tshuaj ntsuab xws li ntawm no, tsob no yog cag kab thoj. Ces qaib, kuv qaib thiaj tua aws. Ho xws li tsob ntawm no yog cov cag ka la mas, ka la mas nroj paj dawb liab na. Ho tsob ntawm no ces yog ib tsob nroj tsw quav, mab tsw quav. Ces peb hom no tag nrho coj los mus tov rau cov pob kws ntawm no ces los mus tov rau cov pob kws no ces yog ib hom tshuaj zoo tshaj plaws li no qhia rau nej paub na. Tsis npaum ntawd li los mas. Koj ces koj tsis mus tawm pem Suav teb kom Suav coj kom tas. Pem Suav teb las ntab mas Suav twb tsis tau tso cai kom peb mus kho ne. Tus kho teb chaws xwb. Ces hauv Nplog teb tsis tau muaj cov kab mob no ces koj lam muab coj los hais kho qaib, muaj qaib, qaib twb kho qaib ntej, qaib twb kho qaib ntej. Yog li no ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa cov Hmoob hmov thiab tshua, xws li hnub no xov xwm nim no ntawm wb nws kuj los hais xaus li no xwb yom, peb mam sawv daws sib coj mus ntsib lwm xov xwm dua ntxiv. Zaj xov xwm tshiab ne, xov xwm ces tas no, tas no xwb. Xov xwm tshiab ntxiv no. Hnub no ces muaj xaus no ces lwm tag kis muaj dua. Ces nej sawv daws nyob zoo, nyob zoo, tsis muaj ces tsis hais los muaj mam li hais. Yog mus tsev, tsev.